mayambu Thoibi Keishamna taramna okjabaga loinana khurumjari ngasisu mahausagu mayamgidamakta yamna nungairaba Phunga Wari ama puduna laksari wari asibu Thabirakpana Rosela hausik mayam punna wari asi taminarasi Thaina matam amada ibomsa kauba lalon itik tawba nupa ama leirami ibomsagi nupi laibak thiba thodok amadagi masa yingbi amadi athoibu hondok lamlaga taibang pal thadokhirami Mama lekhidraba matung mapana masa ani khallaga nupi atombi yaibi pusilakhi adubu yaibi di masa nupi kebi sana phangjarba matungdagi di ayingbi amadi athoibabu tati thoina tawba horakhi Ibom sasu langphaida lalon itik tawba satpada laibak thidra lekhijre chahi khara hokre ayingbi amadi kebi sana leisabi pharagle ayingbi masak mataw yamna phajarami aduga kebi sanadi masak thirami athoibasu pakhang pharagle Ayuki matamni ayingbi imungda wairam sisili maduloibaga irujaraga sak thongnabu honari athoibasu sumang thelongdu sisenglam matung singkhairami kebi sanadi phangundagi hagotri Tanjaduda mama yaibina mapandagi ayingbi bu kaure Ayingbi ya Ayingbi kaida legi nangbo Ayingbi imungdagi khumlei Ima aisida leye Aigi rujanaba ising rasu law hoima Asi hairamlaga ayingbina bartelama paiduna ising sokpa thoraklami madu ubada athoibana sumnaire ise nang sak thongdu natro aina singsu khaiba loirabani isingdo ai sokpiroge piro Asi haraduna thoibana bartinadu masidagi lawduna ising sokpa chatlami madu ubada yaibidu imungda asumna ngangangduna changlai sina khredako makhoi machin mukpase ingjaningkije kebi sanana phamundagi khumlei kainoi ma nanu koilaw lawbi toiduba ngakta tumgi tawbasida hey nang sawgalo yare hosik putuma matamlo Asi hairamlaga yaibi amuk thokre athoibana ising cholakduna yaibi de pirami ayingbidi chak thongba sangkhre ngayak lereba matung kebi sana sawgolaktuna masinmaya sengdokle yaibisu irujaba loirami Ayingbisu chak thongba loiraduna mapana thoraktuna yaibida asum naire Ima chaksu loire chak sanaba tawrasira hoi Asi hainaraba matung ayingbi chakhumna sanglaktuna chak thiriba matung makhoi puna kauduna chaktu sanaba phamtharaklami Yaibiga kebi sanaga ma chak puna sarami aduga athoibaga ayingbiga masinmokpa makhoi ani ma charami athoibana insangdu haiduna totlaga charaba matung asum naire Insangse kuwama aidi isina buthongadi pawda hawi ayingbina amuk asum naire asingmaki hawbrane hawi je charo asumna masil mokpadu momonoktuna harau saminarami masil mokpani gi matawdu ubada yaibi kalakung karigum yamna sauning lai aduga asum naire sibu insangina kamai thogibunu sibo amta saba yadrewani Kebi sanana asum naire kaidoragi ma asam hawrisidi Hey tumilayo nang nakadi khangi Yaibi ayingbi don sinduna amuk hairei Sibu noigi lekhijabina maduna sumaina thongon haibro ha sidine noi hekjaw Asi haraduna saktu ising haisinuna thokhirami kebi sanasu mamagi misang sangduna asum naire Haisu haibani hausu hawkije Asi hairamlaga mamagi matung innaduna thokhirami ayingbidi tumina kaptuna lehaure athoibana asum naire je kaukano asigi nupi hingsapsin haibabu mawalaruno asi haiduna masibu themlami asumna matam khra haukre nungthilgi matamni yaibina ayingbida sangom semakna bahaireklami ayingbiya kai lege nangbo sangom khra semo hoima Asi haraduna ayingbi chakhumda sangduna yaibigi thaknanaba sangom semlami aduga patra manda haiduna yaibigi manak tamna laklami yaibigi kadu thonghaipet ngasilaga leirami ayingbidi kari sukhandana thongdo hangdoktuna sanglaklaga asumna hairei imagi sangom pore yaibidu mamangda mingselama thamduna makutta migi saru makok ama paiduna mamit usinduna masina kari karino murum khra solaga leirami Tawribi matawdu ubada ayingbi bunga ngakladuna ngak leplaga leirami
ꯌꯥꯏꯕꯤꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯪꯒꯣꯝꯗꯣ ꯁꯤꯗ ꯊꯅꯝꯃꯣ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯀꯔꯤꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯣ ꯅꯃꯥ ꯑꯁꯤꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯄ꯭ꯔꯣ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯗꯨ ꯌꯥꯏꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯆꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯐꯝꯃꯤꯗꯨꯕꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ ꯁꯨꯝ ꯆꯨꯝꯅ ꯐꯝꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯣꯏ ꯈꯪꯉꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥ ꯂꯣꯠꯇꯅꯒ ꯇꯧꯏ ꯃꯧꯄꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯥꯊꯤꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯁꯔꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯧꯄꯥꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯃꯁꯤꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯗ ꯎꯕꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯆꯦ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯏꯆꯦꯁꯨ ꯅꯪ ꯂꯩꯅ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯆꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯌꯥꯏꯕꯤꯗꯤ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕꯗ ꯇꯥꯊꯤ ꯇꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡꯗꯤ ꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯒ ꯑꯊꯣꯏꯕꯒꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥ ꯀꯦꯕꯤ ꯁꯅꯥꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯌꯥꯏꯕꯤꯅ ꯇꯥꯊꯤ ꯇꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯒ ꯑꯊꯣꯏꯕꯒꯗꯨ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯑꯃꯗ ꯃꯌꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯎꯃꯪ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯋꯥꯔꯗꯨꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯎꯈꯥ ꯑꯃꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯃ ꯌꯥꯔꯦꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯃꯃꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯗꯨꯅ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯕꯨ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯀꯥꯏ ꯂꯩꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯆꯥꯗꯣ ꯁꯠ ꯂꯣꯜꯂꯒ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯎꯅꯦ ꯀꯅꯥꯃꯗ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯅꯅꯥꯗꯣ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯍꯟꯗꯛꯁꯨ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗ ꯌꯥꯏꯕꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯒ ꯑꯊꯣꯏꯕꯒꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥꯁꯤꯗ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯧꯄꯥꯗꯨꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯕꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯅꯣꯅꯦ ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏꯕꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜꯗꯨ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯧꯄꯥꯗꯨ ꯎꯃꯪ ꯑꯃꯒꯤ ꯎꯈꯥꯗ ꯇꯨꯝꯂꯒ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯏꯕꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯣ ꯃꯣꯏ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯧꯄꯥꯁꯤ ꯌꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯐꯔꯦꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯨꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯣꯏ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯒ ꯌꯦꯡ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜꯗꯨ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯎꯃꯪꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯍꯩꯗꯨ ꯁꯣꯟꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯎꯃꯪꯁꯤꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯊꯛꯄꯒ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯧꯄꯥꯁꯦ ꯁꯥ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯂꯩꯖꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯒ ꯑꯊꯣꯏꯕꯒꯗꯨ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯈꯤꯕꯗ ꯐꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕꯅ ꯏꯆꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯊꯤꯔꯨꯕꯁꯨ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯂꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯊꯣꯏꯕꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯧꯔꯥꯡꯂꯛꯂꯤ ꯏꯆꯦ ꯑꯩ ꯏꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝ ꯈꯧꯔꯥꯡꯉꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯊꯛꯈꯤꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯄ ꯆꯪꯂꯝꯃꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯁꯣꯛꯀꯠꯇꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯊꯛꯀꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯅꯪ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯊꯛꯀꯅꯨ ꯅꯪꯅ ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯊꯛꯄꯗ ꯅꯪ ꯁꯥ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯟꯒꯅꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕꯒ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯒꯗꯨ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯅ ꯀꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯅꯪ ꯊꯛꯂꯨꯔꯅꯨ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯔꯦ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯎ ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯊꯛꯇꯕꯤꯗ ꯃꯆꯦꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯊꯣꯏꯕꯅ ꯃꯆꯦꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯆꯦ ꯑꯩ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯟꯗꯛꯀ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯐꯝ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯊꯛꯑꯅꯤꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯊꯛꯑꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯑꯊꯣꯏꯕꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯐꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕꯁꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯃꯇ ꯎꯔꯝꯗꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯅꯤꯅꯦ ꯊꯤꯔꯨꯁꯨ ꯂꯥꯛꯎ ꯏꯆꯦ ꯍꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯧꯄꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨ ꯊꯤꯔꯒ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗꯨ ꯌꯧꯕꯒ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯊꯣꯏꯕꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯁꯣꯛꯀꯠꯂꯒ ꯊꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ
Tanzaduda hanagi matagum turel adudagi konjel amana amuk asum nairi. Ngai ko nupa masa nang turel sigi sing thakano. Nang ni singse hek thaklaba nang lamgi sa soidana onyani. Konjel adu tabada ayingbina athoibada asum nairami. Athoiba nang isingse thakpa yade. Nang ni singse thaklabadi lamgi sa soidana olani. Asumna masena phana thinglabasu athoibadi ising khawrangmani heman khibana tureldagi isingdu makuna sokatuna thaklami. Isingdu thakpa loirakpada athoiba khudak aduda saji ama olaklami. Tawriba matawdu ubada ayingbi kapladun hairai. Aina ngasane nagonda turelsigi ising thakalo haiba natro. Nang aina haibda yaramlabadi sithokidro. Asi haraduna ayingbina athoibana onma sajidu konduna kaplami. Athoibasu masa matanta yam nungaijaramde mahaksu kaplami. Ayingbina athoibana onma sajiduda konsinduna asumnam hairai. Haujiktine nang aigi nakta endok yatri umangsida damthiba sagai thengnarabadi nang musoida sabikini. Asi haraduna ayingbina mafamdudagi sajidu puduna amuk laklami. Khara laklabagi tungda khangpoksang ama urami. Ayingbina khangpoksang adugi manungda sangduna yengbada poche khara leibadu natana mi leibadi uramde. Ayingbina thoibana onma sajiduda asumna hairami. Aikhoi anine mafamsida oina leirasi. Sidagi hena phaba mafam leiraroi. Athoibana onma sajiduna hoi haibagi matago mangakto nomlammi aduga karigoma khara hainabu hotnarami aduga asumna khumlei. Hoi je. Athoibana wangang lakpadu tabada ayingbidu yamna haraurami. Nang wangang mudi ngambu oireko. Phare phare pothana tawrasi. Asi haraduna ayingbina mafamdu leiramba phi ama lauduna tingthoklaga tharami aduga masil mapa makhoi anidu potharami. Asumna numit to haukre mathangi numit ni masil mapa makhoi ani hawatuna chana bahaira mana masing thiba umangduda chatlami. Umang adudagi haira amadi mana masing thibna puraklaba matungda makhoi ani chaminarami. Asumna matam khara haukre. Ayingbina athoibada asumna hairami. Haira mana masing thibado aidomna chatlage. Nangna mapan thoklaga chatpado khudong thiningai ni. Adunane nang mafamsida lengna leiramuko. Hoije. Asumna nungtigi ayingbina haira amadi mana masing thiduna masil mapa makhoi anidu chaminarami. Matam khra haukre nongmadi athoibana ayingbina asumna hairi. Ije aina khangpoksang asida mapan thokta leiriklibase yang kuire. Aduna ngaside isu thoklaga umangse khara yengluke. Ayingbisu mangpabu sum phajinna thambadu nungaitraduna asumna khumlami. Hoi hoi chaluro ado nang thunati halauko. Hoi adoije nangne aina halaktripau thonghanglamganuko. Aina ahumlakaroktripau thonghangganuko. Hoi hoi nangna ahumla he karoktripaune thongsuang hangoise ado nang kuini dilerakanuko. Hoije. Asi haraduna thoibadu umang yengma thoraklami matam kuina mapan thoktabi leirakpana mahak ngasi kak thorakpaduda yamna haraurami. Mahakna umang adugi mafam kayada koisatuna koyeng yenglami. Tanjaduda leibak adugi Rajkumardu manai masen kharaga umang aduda satan balaklami. Adubu makoina phana kuina umang aduda satalabasu sadi mata phanglamdi. Samta thiba phangjabadudadi Rajkumardu yamna saunginglami aduga wasu waraduna makoi ngahak potharami. Ngahak potharaba matungda amuk laklami. Makoina sum lakpada athoibana onma sajidu urami. Sajidu ubada Rajkumarna manaisingda asum nairei. Ada saji mudi leire noi mafamsi leiramo. Aikhoi puna changsilabadi chengibsu yai aduna ai thanta tumina chatlaga sajise hekta hatluge. Manaising aduna asumna khumlei. Phagani mazaibungo. Asumna Rajkumar aduna tapna sangsinduna athoibun onma sajidubu hatnabu hotnarami. Aduba thoibadi khangpoksang aduda hallage khanduna khangpoksang tamna chenchenu laklami. Rajkumar adusu athoibun onma sajidugi matung inaduna sajidu hatnaba lumduna leirami. Athoibuna khangpoksang adugi manakta sangthinduna thongdu thinduna asumna kaurami. Je thonghangdo je thonghangdo je thonghangdo. Asumna humlak hairab matung ayingmi thoraktuna thongdo hanglaga masil mokpa makhoi ani khangpoksang adugi manungda sangkhre. Rajkumar adudi
ayingbi masak matau phajabadu ubada ngawkhre aduga marol thokpa saji du ubada su ngakpu phawrami aduga asumna khallami onthonu su phajakreda aduga manu phamsida saji siga matau kramna leiribano asi khaladuna Rajkumar du manai singa konungda laklammi numidangi matamni Rajkumar du mahakna umangdu ukhiba ayingbi wakhalda tumba yaramde aduga asumna khallai ai hayengma umangdu chalaga mabu aigi oisage haidab yade asumna numit to hawkhre mathangi numit ni Rajkumar aduna ayingbi Machin Moupuwana leiba khangpoksang adu laklammi mahakna lakpada khangpoksang adu thonglonda leirami Rajkumar aduna asumna khallai aisu karangi sajiduna ahumlak haibadu maina haraga thongse hek thangalage asi khanduna asumna kaure iche thongangdo iche thongangdo ise thongangdo asumne haibaga ayingbina mokpa orobe khanduna thongda hangdore adubu mahangna thongdo hangdoktuna yengba matamdadi masak matau phajaraba Rajkumar ama leptuna leiramle madhubda ayingbisu ingangakna ngahak mamai kuptana yengduna leirami Rajkumar aduna asumna hairei aibu ngakpigani ai lebak asigi Rajkumar ni ngarang adum uzabani ai ngarang nangbu ahanmu ubu maktada khoida zakre masi haige khandana ai laksabani ayingbi ingangakna khumlei kaino nangna haidubo ai bap tatre ai nangalu humu pame ayingbi ngahak tumina Rajkumar aduda yenglaga lei aduga Machin Moupuwagi wari puma lirami wari puma tarba matung Rajkumar aduna asumna hairei adugidi ai kaisu khande nangna luhungmuse yai natraga yade adu khaktang haibiyo hoi aibudi yare ado aigi wadu laklaga amuktangdi hangkige Rajkumar aduna asumna muk hairei hango ai haye nangbu lobulake asi hairamlaga Rajkumar du sakre ayingbidi khalubada manglan amamong phawnabagum haraujarami tanjadu athoibasu lakle ayingbina mupada wari pumba tamlami hayengse aikhoibu lobulakana hairami athoibana harauna hairei asengburise adudi yam phai asumna numit to hawkre mathangi numitni Rajkumar aduna manai maseng khara puraga ayingbigi Machin Moupuwabu lobulaklami Machin Moupuwa makhoi anibu konungda puraklaba matungda ayingbi amadi Rajkumar makhoi ani chauna luhongduna nungaina leirami asumna matam khara hawkre nongmadi Mamatongi yaibina asumna khallei makhoi Machin Moupuwa dubu kamaina bu leiribsano hinglibra natraga sikrabra amuktabu yenge asi khaladuna yaibina magi mingsel aduda mahi tawdun yenglami mahakna yengmada ayingbidu Rajkumari amagi phijol setuna leibaktugi Rajkumar aduga leibudu urei athoibasu konungi leikol amada leibadu mahakna urami madu ubuda yaibidu yamna sauninglammi mathangi numitni yaibina magi masanupi kebi sanabu puduna konung tamna laklammi aduga tanja yengduna konung aduda tumina changlai makhoi anina konungdu changlakpada ayingbidu phangudi hiplaga pothadon leirammi khudak aduda yaibina magi mahidu sizinaraga masanupi kebi sanabu ayingbi olhallammi aduga amuk mahi sizinaduna ayingbibu wanthallammi mamana tari mataudu ubuda kebi sanadi pakhaladuna asumna hairei ima nangna tari sibu mi khangnara oitro kaidobugi khangdoino haujiktine lebakse nangna paladabani khanglabra adugane ima icha nungaina leithoksi hoi aidine imana haibado loina tawdorini phare phare ado aine ayingbi ase asupu umang amada hundoklamlaga lakke nang mafamsida lengna leiramuko hoima asumna yaibina ayingbi puduna asupu umang amada laklami aduga ayingbidu mafamduda hundoklamlaga mahakonung tamna halakle somdana konung aduda mokpa thoibadu masi ayingbi manakta laklami ayingbi olaga leiba kebi sanana asumna hairei kadaidagi sajino aigi gada sangai basina chalune he Adomna chairakpadagi athoibudu ngakna nungaitan thorakle aduga konungi leikol tamna laklami kaino aikhoi sin torisibo aibu hana khangdoi mongda kaino sin toisi kari khali jano asi khaladuna mang leikol duda sumlaklami
Ngayhak lairaba tungda mathanda leiba nungairaktraduna amuksu masigi manakta laklammi. Mahakna masi kadu yobada yaibi leibadu urai. Imadi mafamsida kamai leiramiba. Asi khaladuna mahakna kadugi mapana leptuna makhoi anina sanariba waridu tarami. Yaibiga ayingbi ondo leiriba kibi sanaga makhoi ani asumna wari sanarami. Ayingbido aina asupu umang amada hundok lamlabani. Amuk hana mafamsida lakpa ngamaroi. Hausikti isana leibakse palaga leiradabani. Kibi sanana harauna khumlei. Hoi ma sida lakpase yam nungai. Ado nangne Rajkumar shina khangdanaba kamai tawnido ima takeko. Hoi ma makhoi waridu taraga athoibadu mamitagi mapi tarai aduga masibu thiba umang tamna laklammi. Mahangna umangduda masibu koithi thirebasu masidi leiba uramde. Athoibadu mathoi wana masibu kauduna kaplaga laklammi. Tanjaduda mahangna upambi amagi makhada phamduna lainingdun leiriba muni ma urei. Khudak aduda athoibana munidugi manakta sangsinduna asumna hairami. Ipa ai matik amata pangbiyo. Lainingba muniduna mami pangthurakduna asumna hanglei. Kari mateng pangu haibano hayu nupa masa. Aigi isedo aina thibada phangtre aduna ipana igi isedo kadade leige haibado amta yengbiyo. Masi harabagi tungda muniduna mami usinuna yenglammi. Ngayhak leiraga mamitu pangthurakduna athoibada asumna hairei. Nangi nasedo umangsigi nongpok thangumai kaisida satuna thiyo soida leramgani. Adugane pumnamakse nangi nama tombiduna sinma ngaktani nangbu saji olhalibasisu manani. Munigi wadu taraga athoibadu tumina leirami. Aduga muniduda asumna mu hanglei. Adoiba pumnamakse koknaba pambai amada leiroidra. Muniduna ising litli ma lagthoraklaga athoibanu onma sajidu onsinduna asumna hairei. Sese ising si puro adugane nangi nama tombido aduda saisilo. Madukanda magi mahi mayamdo loina maki kadoribani. Adugane nangsu amuk hanna mi soidan olakani. Chalo nasidu thizaruro. Asi haradana muniduna ising litlidu uriye mana kiraga athoibagi mangakta yanbirami. Hoiba yam nungaijare. Asi haraduna athoibana muniduna haiba maikaidu tamna laklammi. Mahakna sumleptana lakpada ayingbidu ukha amada phamlaga leirami. Mahakna ayingbigi manakta prabhap changsilaga asumna hanglammi. Iche nang kasu tawdro. Ayingbidu maupa ubada mabukning nusirei aduga asumna hairei. Nang maphamsitana aibu thiba laklibako konungda imaga ke bisanaga laklaga aibu mahi tawduna pangthalaga maphamsida aibu thanamlibani. Iche aisu loina khangi ado konung chalasilo. Hoi chasi ado nangi ngaksamni yalisibo kaino sibo. Oh sisiro muni mana pibirakpa isingni sise horeni sina imada chasilo aduga imagi mahido loina mangkidoini aduga isu amuk hana mi olakani hayiche. Oh asumna makhoi ani konung tam namuk laklammi. Somdana konungda Rajkumar aduna ayingbi kada changlammi. Mahangna changlakpada ayingbidu tumlaga manai nupi amana sanglaga leirami. Madubda Rajkumarna manai nupiduda asumna hanglammi. Rajkumari sibu kaidoragi mana sumoina tumlaga leiribisibo. Manai nupi iduna asumna kumlai. Masa nungaiti ngahak pothagi na hairami hagulaklaga haijaraklagi. Phare pothajarasano. Asi hairamlaga Rajkumar thokre. Rajkumar thokrabada manai nupi ondon lariba yaibina kebi sanada asumna hairei. Rajkumar si jingnaba male. Sumaina sum tawrabadi moina nongmudi soidana khangkiba tare. Aduna atopu upai ma thidaba yade. Aduni ma aisu khalisi. Ai upai ma thuna thinabu hotnarage. Asi hairamlaga yaibidu kadudagi thoraklammi. Athoibaga ayingbigesu konung yaurakle. Ayingbidu leiriba manai nupi singa dun setpa pizol adugum setuna masak lotlaga laklammi aduga Rajkumar gi kada lona changlaklammi.
Rajkumardu magi kada leirami. Ayingbina tari mataudu ubada ngakna sumna hairei. Koino, nangna pijol siga tauribasibo. Ayingbina Rajkumarda wari puma lirami. Hausikti ay laklabani. Imato na ibu magi mahidu tauraga pangthanduna aibu umangdu puraga hundoktun thamlambani. Aduga imaga ke bisanagana konong se lehubani. Ayingbigi wadu taraga Rajkumardu yamna saurami aduga asumna lauri. Nakoi kana kana lei. Sasinabu Rajkumari duga manai nupiduga konungi darbarda thuna kauro. Asumna Rajkumarna haibadagi manai ama sattuna ayingbi ondun leiriba kibisana madi manai nupi sadun leiribi mama yaibibu kauhallami. Ngayaki matungda yaibiga kibisana gadu konungi darbarda laklammi. Makoi anina darbar yarakpaga Rajkumargi nakana leplaga leiriba ayingbibu urami. Aduga kudak aduda yamna sauna makoi asengma saktamsing adu olaklammi. Tanzado Rajkumarna manai sino osinduna asumna hairei. Sida lariba nupi anise hojikmak konungsi kaisum sangna thongko makoina aigi nupi hatnabu hotnaramani. Yaibina yamna karemnana noklaga asumna kumlai. Nangna aibu kaisum sangna thamgadoriba natiksu nate aduga nangi nupi sisu aina lemna kaktharoi. Asi haraga yaibina mamit usinduna magi mahaidu sonba haurami. Tanzado da ayingbina athoibagi mangakta yaliba munina pirpa ising liklido lagtoklaga yaibida saisilami. Ising no saisinbadagi yaibina soli mahaidu karimta mathau tauramde. Madu ubada yaibidu maihangna sauraga ayingbibu hatlagi matagum chongsilai. Tanzado da ningthougi manai mayam sangduna pharaga yaibiga kebi sanagadu konungi kaisum sangna puduna thamkhirami. Ngayak leirba matung munina pirpa isingdu yaibigi masada saisinkhibaduna mana taukiba phattaba mahisingdusu tapna tapna loina mangkhirami aduga athoibasu amuk hanami olaklami. Madu ubada ayingbi amadi leiba taidusu yamna haraunarami asumna makhoi nungaina pankhirami.